Serus cigáni. Serus. Co žbírace? Rúžen, co žbíraš? Což si hladná, buku jíš? Sluchaj, keľo hodín, 3/2, nemala som nič do huby. Ole, Vieru, kučko si zaberu, kušičku cekni. Dobre. Da co žbíraš, buku voši hladná, hej? Dik sarchale, bukali. A ma nadela nič. Pomali, David! Psi. Nič za im. Pane, my sme tu na vylecu, nie? Nážeke raz bučí. Pri tom pece zaspale púč, ak to je česká robota, more. A kúkajte, kde som ich vžal. To je výlet. Žena. Bukva kamerín, keď si inodoj. Prepú. Bukva, ukážem vám, keľo máme veľo. Ohoho, voda. Dobre. Kúkajte tu. A tu som prišiel, že už vyžbírali. To čo si? Tá tu Viera žbírala, nie? Nie, bo ty si tam vyžbíral. Na mňa. Kuj tam. Ale starodana tradícia sako bež, no kabežná hasna. No. Ty teraz, ale... A tu som ich zobral do tého bríška. Tadzi išli hore. Tadzi. Cigáni. Ešte ja spadnem. Aha. To je džúra. A dolu nevidím. Dolu nejdeme, stavilo. Na skatu.